Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Norok wanajagwi tongkha na ha, tamo mwkhang huyawi no vlog khai tongkha hinwi. Tamni hinkhe jephuru video khaina muchung aphuru no khaisinai ang. Norokno promise khai khaio ang video khainai khainai hinwi, ulo khaimaya wngwi thango. Hinkhe ang bagwi tabuk bo ang video khai tong tabuk ang bagwi no. Hinkhe tei kaisa hinkhe tini se watwi wai tongjago kha. To watwi wai tongjago kha, tei se ekdom seleng maijak khaiwi. Hinkhe ani ma para thangkha, hinkhe I don't know ani ma watwi da manjak kha, manjak khana watwi because ma thangwi tong bwla scooty bai. Hinkhe ang bagwi maybe ani ama watwi manjak khna. Hinkhe tei se tabuk ani amano call bo khai manglak kha because ani amani phone kwrwi kha, ani mani phone miya hamya wngwi thangkha. So ang uansugwi tongo ani amano EMI khai phone pairwma chawano hinwi, dam komni phone, eko 15,000 rokni, 18,000 rokni paina uansugwi tongo ani amano. Mane dam komni phone paina uansugwi tongo ta, like EMI khai khai paina uansugwi tongo amoni ani amano. Because phone kwrwi khe to wngya bwle hai de ba na guys. Tabuk ni sak phone kwrwi tongmana ba, hinkhe bobo YouTube rok naio, vlogging rok khaina phu, hinkhe ang bagwi uansugwi tong ta mano bo phone pairwi rimano. Rang wngkha khe pairinai. Hai to baboni bo, babo tabuk machine paina phu ta bini mai, tamoni mai machine de hwno ang semiya. Ta machine paina phu babo bo. Hinkhe aboni bagwi babo thani rang kwrwi tabuk. Hinkhe uansuk tongo ang no kisa misa income pickle ni achar pickle ni khaimani ba ang no kisa misa EMI khaiwi every month o 1000, 2000 khe sujak jat khe painai uansugwi tong ta ang. Hinkhe amono norokno kaisa success wngmani abo phunukna se kiri sio, laji sio je tabuk controversy choli tongo, bui buini controversy nukmani ta. Norokno kaisa success wngmani tei kaisa tamo sanai o bai je kunu mane manmani aborok phunukna se kiri sio ang. Tamni hinkhe I don't know bo samni kwpalo ba sabo controversy start khairwi ani bo memes wngwi paino, ani bo channel o kai paino je bui bo ano fun khainai. Hinkhe ang bagwi kunu phano like kunu phano share se khaina muchungliya ang. So I hope ang ani mano phone pairwma tamo khe ani bo amsa rang kwrwi. Haiphano ang puila down payment to ma rwnai no, hinkhe aboni bagwi rang kisa jugar khai tongo ang. Jugar khai tongo in the sense means rang kharwi tongo, ani baba rang rwkha ang khatio. Hinkhe ang ani je pickle phalmani abono khatio. Hinkhe baksa borok pickle bo sana muchungliya, ang achar no sana muchung sio. Tamni hinkhe achar hinwi bo se bujiliya borok. Mane pickle sai bujiya, hinkhe achar no ma sai sinai bwle hai de ba na. Hinkhe ang bagwi, aboni bagwi ang pickle hinwi bo sana muchungliya, achar no ma sai sinai tabuk. Pickle sakhe tam business. Ang ah jaga already no puila ni simi last jora kwnwi, puila kwnwi maja last o always no mention khai tongo pickle, pickle, pickle hinwi. Tophon se ani je Facebook ni viewers rok ta, Facebook ni borok rok tophon se bujiya do, pickles meaning tam bujiya. Hinkhe tophon tam business ni singo ta. Bura bujiya, yakhe bujiwi jam tiki ek khai ang bo semale do guys. Hinkhe ang prai no sao do ani customer rok no ta. Ai mane ani korok no, ani Facebook ni followers rok ta pickle, pickle hinwi ang sa sao do. Puila bo sao, middle o bo sao, last o bo sao, tophano borok tam sanai tamo business ni mangsong. So it's better borok bujiya wngwi jam tiki fun khai. Ya, mane bujiya wngwi jam tiki swng, yakhe bujiwi jana fun khai. Ang nijeno confuse nangjak, aboni bagwi tabuk simi ang achar hinwi sai sinai. Hinkhe ani achar business je tongmani, aboni kisa misa rang manbai ang ani amano kisa help khainai phone painani bagwi. Amswk bo to damni pairwi manglak, hinkhe ek logi bo to ang rang ri manglak, haiphano ang ani amano ordek modek, ordek ordek khai EMI khai phone paina chongwi tong ta ang mano. So abo, obo hai kok rok bo nokno ang share khaina kiri sio, because who knows samni kwpalo sabo wng thangjak no tisa. Tamo je norok tamo hinwi tikhlai jao no, tamo jokhoni ba sajao no ano bo hai ba, mane kaisa good moment tei kaisa good achievement aborok langa share khaina kirio tao, because tabukni borok rokni thinking rok onek kiri maisa. Aboni bagwi let's see tamo wng. Yang chwrai masa tamsa tamsa scooty chaloka, swrwngmani kwtal kwtal. Pura kobor bai chalogwi tongkha, pura bo ekdom chwrai masa abo 14 rok sing, 13 rok sing na, laphang chwrai pura. Han gong gong rei tongkha, phok phailiya. Yang bo make pura chiri tongkha. Sejak khai, first phaijak khne. First phaijak khna chwrai. Yang tei thangbe. First phaijak kai ko, first phaijak kai ko, nukle tono rok. Bo aro no guri guri nugwi tong. Kwrak kwrak scooty swrwng mankha na. Pura chwrai laphang ta sa. Hani gong gong jiri tong ju. Nang da chwng kiriya de ba thang thang ani. Abo harpe rok bo kwlai khe pura bini bini bua. Da kak tikik na. Nai di gong gong khlai. Pura mane chalo khasing tabo thangwi tongo gym ni. Gym ni pani bottle thangwi tongo chwng ba. Because in Saturday is cheat day. Ma, Sunday also cheat day la. Side o chide chide, kwrwi do chide. Wow, experience. Chide, chide. Tamo chide. Amni nokhole chini gym khai phano. Chini korosi nokhoro, baisi rosi nokhoro. We don't need abs. We need paisa. We need gun. We thik no? Love gun. Thik no, true. Nwng tam sana musung. Tam samno. Chini crush rok no. Oh, hey. Ani crush chwla bwrwi ang saimaya ko. I mean to say, tabuk ni generation rok kisa princess treatment nango chwla tei. Ang bai chwng princess treatment. Princess treatment. Treatment, I don't know what treatment. Babysitter ni. Yeah, babysitting khai. They need babysitting. So I don't know whether he is a babysitting or he's a real man. He's a real chwla. Real man doesn't need babysitting. Yes. Babysitter. Sing babysitter wng painai. Ei lama abo swnam tongo na? Ei. Swnam balo khana. Ani belai balo kha. Chwng tabok pani puri chanai. Yeah. Amoni bai pani puri chanai chwng. Ang pani puri chaya balo suka ma hai khe. Yeah. Ra non thok pani. Era non mala thok. Ah, borok bang bang jao nai ta watini. To tongo chini botini. Ah, je thongmani abo. Bo ma sama solo do chini sarno ta. Ah, lol. Sari ni kok sai. Naidi buku boyfriend girlfriend ko layo. We don't need anyone. Show them, show them. Ola ke privacy reveal bini ama song nugui paina ni vlog. Okay. Ola ke jeng buka song na. O sadam delete delete ni. Ang waisa gym ni phai tongmani tai isi no khayo ta. Watini jora o yang o him tongnai toro borok. Ang kini video khai ga. Video khai tongnai man no, I think delete da khai ka ora ni drive o tong sai. Baksa borok ang onek kwbangma dolong ni, dolong ni ta video pura mwkhang blur khe mar bai kha. Highway. Jiko kosto ni bagwi. Puilan sai norok ani vlog aswk mujai kha ta hai. Blur khaina onek kosto wngo emne. Edit khaina kosto. Kosto wngo, edit khaina kosto wngo. Tamo sa jaga. So sad. We don't talk anymore. We don't talk. Aram nangya, ang dukhu nang tong. Memory full wngya da? Ang memory full wngo hai phano ang delete khai tongri bai. Wow. Dukhu nang tong khang tabuk. Very good. Very good. Ai, ang ko live khai kana live, live. Live khai, live, live. Mosong nuk. Gym o da thangwi tong norok gym ni phai thang. Gym pai chwng tabuk thangwi tongo chana bagwi. Yeah. Oh my God, oh lama maros ka marke. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. What's red full night? Oh my. Oh my God. Ai, am to अपने बाप का बोलो। Ask your mom, please. Ask your mom. बारिश हो रहा है क्या? नहीं, नहीं, नहीं। बारिश खत्म। हम लोग पानी पूरी ठूसने जा रहे हैं। वो। और मैं वीडियो कर रही हूँ। हाँ, देखो हम रास्ते पे चल रहे हैं। और हम लोग वीडियो कर रहे हैं। हम लोग आप लोगों के लिए कितना कुछ कर रहे हैं। अबे यार, ये लोग एक्स ने भी उतना नहीं किया। लात मार के उड़ा देने का मन होता है। गांड में पूरा वो होता है ना पैराशूट, पैराशूट चिपका देने का मन होता है। उसको लटका के स्काई में रखने का मन करता है। इसलिए मेरे को गवार लोगों से इतना नफरत है ना। मेरे को गवार लोग ऐसे भी कमेंट करते हैं कि bad language use मत करो, तेरा गांड का लैंग्वेज यूज करो। Bad language use मत करो, तेरा बाप का बोल, सोशल मीडिया में bad language use मत, तेरा बाप ने सोशल मीडिया बनाया क्या? दिमाग खराब। Ai, ang kok kare chini na boy. Aram nang bai mano. Mood kham khai ko bani. Hello ji, hello ji. You from which city? Agartala. Bai tongrani pukuro himnani bagwi. Kok khaya hai aswk bai tongnai chwng khai dawo. लड़के तार नहीं है। क्योंकि मेरा दोस्त सिंगल है, हम सब सिंगल है इसलिए। इसलिए हम ताकवर बन गए। O ma sa sa doctor se diti mo se ano ko ko ba si bai o. Oh my God, please. Please. We are independent. We don't need anyone. We don't need guys. We are happy. We're alone. Yeah. Healthy, bye. Because chwng onek lonely wngjak. Hambai se borok phai ma tongo kwrwi khe. Oh. Guys, ang lonely ya boss. Nang tongo. Aswk khe vlog khaimo. Ang lonely ya boss. Aswk khe vlog khaimano borok rok. Selai tongkha guys. Guys, takhum khai thangsi. Oro couples mang tongkha naidi ko takhum. Takhum mang kha. Ba. Ma bolai sinai ta. Ei, selfie pa na lagi na. Reels khalai nai ba. Isma khalai sinai ta. Guys, ang tam pai theka naidi. Ghar Parivar ni 2X spicy noodles mok khana chanai. Ekdom obo sakha hwnkhe no ma rwngnai. Tini pani puri se chajak kha ang dolok bai. Tokphano ani bohok tokphano thik ko. Naini gana 2X spicy noodles chawi tamo wng khna. Khna khe mo chanai nokno, nokno ang phunuknai video khainai ang khna. Mane ba ani YouTube video o, mane ani YouTube video o ba upload khainai tei ang o video no. Facebook khaiya but ani YouTube video upload khainai. Yang gana ma TV nai tongo. Sab sani biyang biyang jin borok ni bo vlogging rok naio. Ekdom dunia jotono naio bo. Yang ko Meghalaya wngthung, ko Chinese wngthung, Korean vlog wngthung, Chinese vlog wngthung. Tei biyang biyang jini Bangladesh ni vlog rok. Tei sab sab ni jini vlog naio bo Tripura ni to joto Tripura ni bo joto vlogger no sinio. Ang se Tripura ni amse vlogger no siniya, ang se naijaya. Mane kubui kok sakhe, to be honest, ang amswk video rok, amswk vlogging video rok naiya do. Even India ni, mane Tripura ni phano wngthung, India ni phano wngthung, ang amswk vlogging video rok naiya ta amswk. Hinkhe ama hwnkha hinkhe Tripura ni je kunu vloggers no bo jotono no sinio bo, jotono no sinio, kebo no siniya kwrwi bo. Ang se sinai na, jana ama sini masa tei jotono ni channel bo subscribe khaijak. Ani ama no sao ki bini bumung hai, bini bumung omtini ani ama jotono sai mano. Hinkhe ang se saimaya na. Hinkhe ang khe just Korean ni vlog rok simi naio, because Korean ni camping aram nang sugo ang. Korean camping ta abo ang agi nai, ani ama se naio. Korean camping, gari rok bai camping khaimani. Hinkhe o tent rok swnamwi camping khaimani. Tei aborok ani ama naio sa ang bo naio kha ta. Hinkhe Korean rokni o cooking vlog rok kwrwi dia. Abo ani ama agi, ani ama naio ta. Hinkhe ama naio bagwi ang bo naijak ting thangkha tabuk hinkhe. Chinese rokni cooking vlog rok, hinkhe Indonesia rokni, kwbangma rokni, Thailand rokni hai vlog naio ani ama. Hinkhe tabuk khe Bangladesh ni vlog nai tongjago kha. Ayang ko, korokni bo naio bo Chakma. Tei Switzerland vlog bo naio ani ama. Kwbangma sab sab ni vlog naio, abo sailab kwrwi. Ang sakha bole Tripura ni je vloggers rokno bo siniya kwrwi kha hinwi. Naidi guys, Jigi tamo khai tong. Pura innocent wngjak naigadi. Pura innocent wngjak Jigi. Takhe bini se mind rok fresh wngkha, se mood rok hamkha bini tabuk. Miya rogo swkang rogo pura mai rok chaya wng tongmani bono bithi cha rwkha bla tabuk. Liver tonic de hwno abo bithi cha rwkha la, abagwi tabuk khe bini mai chai man tongkha ta bo. Abo tabuk khe bini swnamjak aphuru hwnkhe o swkang rok khe bo mai rok chaliya, bini mood rok off wngjak, mwkhang rok somjak. Hinkhe chwng bono bithi cha rwma pore hinkhe tabuk kisa mwkhang swrangkha, hinkhe mai rok se chana start wngkha bo. Jigi! Jigi! Hey, Jigi! Jigi no rombai gadi, Jigi no rombai gadi, Jigi no rombai. Tabuk Jigi tam khainai, tabuk Jigi tam khainai, Jigi tabuk tam khainai sadi Jigi no, oi Jigi, oi Jigi. Tabuk Jigi bithi ma chanai, bithi ma chanai. Oi Jigi, Jigi chwla naithok. Jigi chwla naithok. Oh, Jigi ba. Bithi chanai. Oi, yogoi tongkha. Mono sunam dikhe. Ei, dao Jigi bithi ma sinai. Jigi bithi ma sinai jabo. Khwadi, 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 khwadi. Ei, ei, ei. Khwadi. Khwadi, ei, ei, khwadi, ei. Ei, da bithi ma chakhna bla. Bithi ma chakhna bla. Kok khnai Jigi asla. Jigi yang sede, yang sede, yang sede Jigi. Bo kaita khna asla. Guys, tabuk thangwi tongo ani ma bai. Thanai tongo ani ma bai ang tabuk. ST Corporation no ani mwnai masa ani cousin ni ri naharni bagwi uniform ta, school uniform. Yang gana yang ma tam phai tong. Jigi no thwknai tongjago kha. Jigi pura ekdom relax wngjak mai khe. Yang TV o tam choloi tong naidi. Ang ani ma bai ang tabuk chwng nai tongo Chinese ni eko Chinese vlog. Eko naidi. Jigi. Hayung mai cha borok hamti man Jigi borok kaham. Egen thwk nai tongkha. Nong swi bo thwk naijak. Chini chikla naijago si. Haiphano waisukhe bobo kok khwnaya hwnkhe salary pura kharwi thango se. Mane borok munchani ta borok bo. Ang bagwi amtwino ang nagi thwk tongo ta chwrai phura phura ang bo amtwino thwk naijak soiti ti ekdom kabo mar khe ang. Aboni bwkhani bara khe rai paio. Guys, naidi ko. Chini chini chwla naithok. Tini pink bai pink. Ani ma pink, ang bo pink. Kini kini pink bai pink. Ye. Selai tongo guys ang mar khe. Tabuk ang gym ni sok paio pura ekdom selar mani pura mar khe. Selar soka. Ano bui ani ko Facebook o sao tamti hinwi ko vlogging bo khaidi, Facebook o upload khaidi, vlogging bo khaidi hinwi sao. Bai tabuk ang kisa norok kok sama bagwi motivation mani tabuk kisa Facebook ni vlogging khai tongjago. Ai mane YouTube ni vlog khai tongjago kha, YouTube upload khai hwnwi video khai tongjago kha. Hai hwnkhe ang kasa khai glak kamo. Amswk khe tabuk ajkal tangwi jani YouTube o ko video rok like rok sing mane first phaiya, views rok first phaiya khe aran maya wngkhe ba demotivate wngya ba. Tofano mwnai sao da daily mang upload khaidi bai, daily mang upload khaidi, daily mang upload khaikha hwnkhe views kanai sama tongo. Hwnkhe ang bina kok wansukya tabuk daily mang video upload khaina wansugwi tongo. Chwng no thangmani phunuknai, biyang thang, biyang thangwi tong chwng no phunuknai tini. Bo nai ko, Taken phaijak, Taken ni bwsai kobo. Taken para thangjak, hwnkhe Taken phai balok tongkha, Taken kwrwi Taken no chwng ang sasuka. Bini bwsai khibi kwlangkha naidi. Buma bwsa khibi kwlangkha, Taken thangbaikha para o. Ang khe bini moi bilakho, naima tongkha khairok mai cha khaiye. O Taken songno phaiga tong. Nwng dam sana muchung. Hi. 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 Ang khe moi. Taken ni bwkrajwk, Taken pa thangjak. Taken no chwng tabuk. Taken kwrwi sam, Taken kwrwi chariya. Yang chwng tabuk thanglainai. Bokhorok thangpai sinai. Tabuk mo songro tongliya tabuk. O, tabuk mo songro tabuk tongliya do. Tabuk ta next alka goli o tongo. Phai phai sana thang. Riksa kalaikha. Gunda gunda aro riksa o light kwrwi bwla bagwi. Mwktwrwi phai tongma mar khe. Saradin thopla. Bono mwktwrwi phai. Lengo mar khe gym khaima bagwi lengo ta. Hilik hilik manti khaima bagwi lengo. Abo maibo khuya ta mar khe. Maibo khui ta. Maibo khuyo. Tam sam sam kos tong abono. Khito wasai khe. Wa. Sab saya. Ti ang khito aro. Hello, daily no. Ano college kwrwi aram. College. Bini sa college so miss khayo, hwnwi hai khayo na, college so miss se khaya bele. Aka ang ma se pora thina ko college kwrwi bagwi. Bol na din bar ro miss khaino siro. Siro dang no. Ang agi school o miss khaya, college miss khaya. Mai school o miss khaya, ta college miss khaya tongkha. Khaimaya ta ulo da din bar college life rok muchung mano. Barang ekdom aram nang je college rok. Daily phungo bus ma thangmani 75% attendance nangma bagwi nang thana bo se college o. Sela rok. School bam tiya. School bam tiya, school life phun simi no, je school life jora. School life ni simi je college jora, tei mangani life choli tongkha. 75% attendance nango. Nwng thangwi tongo ST Corporation o. Selemani. Ni ahai phunuknai nok no tam tam painai. Ebo tang se tei khai bono tei phunuknai da thangkhe. Boni tei hai uniform painai se. Tini bazar bar na. Tini Kaipeng bazar bar, amo borok bangsuka tini market. Tini tuisa na bazar bar. Amsike selero pura hang buini bazar khaiya nang nukai sela jago mai khe. Amono emne to baba tongwi chwng sao baba bazar de khaima hai hwnkhe somosya chwng ama ama ma khaikhe mo ta baba jodi posting alka alka jaga rogo hwnkhe. Baba waisa par tongwi bwla. Gafrong bo sele ama bangha de khaina bagwi. Ang thaya thangya. Ang chalak ang buphuru bazar bisi ma berai kha hwnkhe mato bai khe ma berai kha mane Taken bai ta mato bai khe ma thanga bazar o market. Twlangjago mato bai khe. Amo bo khe ma thango ta. Abo bazar bani bagwi pura. Yang se, ya. ST corporation no. Amani sinjak borok malai kha. Sinjak ni mani moi sila ha. Moi. Borom khabo. Oh, ang siniya. Musro bang mani kaba. Musi kaba kaba isin ano. Jam nangmani o ma pura jam kha. Nege, nege, nege di. Amo ile rwdo. Siri khoklai tongmani. Wala tongla khe bini. Jam nangsoka mane khe ekdom. Pura kuphur tongdi ba. Pura kuphur wngla bwthai gwnang. Omo chwrai khisu chwrai bang me na. O chwrai khisu bo ni khe abo ko se. Cotton ni ri o wngko e tam hin bono. Shopping mall o thangwi baby wngko tongo towel. Oro oro traditional dokan simi se oro. Oro baby towel tongo, ekdom kwsak kwsak. Chwrai kwsak kwsak. Hokor sak, hokor sak. Ang khe norok nai ek loge nang tongkha. Bwswk bosor wngkha mon? 9 bosor. 9 bosor na? 9 bosor ya hai wngkha. O, ayang ni abo khai lang no. Kuphur bo tongna nango do. Chwng tabuk dogano sopaijak, ani mwnai paina bagwi. Hwnkhe oro rignai rok bo manthogo. Rignai rok hwnkhe konai o jaga o blouse rok bo manthogo o jaga o, rignai rok kwbangma manthogo. Hwnkhe obo ST corporation bisingo ang kunu promotion khai tongya, ang obo just video khai tongo. Hwnkhe yang konai rignai rok kwbangma tongo. Chini tak borok rignai rok, hwnkhe yang hwnkhe rignai set rok. Tamo waistcoat rok wngna kwbangma nana rokom tongo o jaga no phaikhe pai phai mano. Promotion khai tong ang obo mane free o mane kunu promotion khaina bagwi ya but je phuru phuru obo. Oro sing dokan chaita tongo. Oh. Camera bwkha soitai tongo. Oh, sakha khe nijini dokan. Obo le ang sinai. Wngo obo le. Nwng sao bai na mota mota. Guys, samno sobai khe ang. Lengkha mar khe thangphuru khe riksa kai thangkha, phaiphuru khe himwi phailaikha prai ST corporation theke. Tana ama parlor o hapkha video khailai ang. Lengmani bagwi ekdom selaka. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Taphano ang thuyako je ang horni 10ta to 11ta jora thukna, mane amswk phano 1 hour phano wngliya na, half an hour thumani taphano ang mwktwi thangya tam nai phung ai tongkha nai jiko. Tabuk phungni 4:30 bai tongo, taphano ang thuyako. Ani moi hinkhe thui se bus o se mamui songwi tongo. Tamni hinkhe tini ani ama song par thangnaio aboni bagwi. Hinkhe ang khe tak phano thuyako naidi. Ambai nang dark circle rok, pimples rok phaio these days. Mwktwi se male ang. Ang am bagwi no mane diporo bo thuya tongmani. Khe diporo bo thuli ang. Hinkhe diporo thuya wngma bagwi no horo achomsa rokomang rokomang mwktwi lai thangkha. 10ta o da, 10ta o 11ta rogo mwktwi lai khna. Hinkhe 11:30 jora rok thukna ang. Khe tabuk hinkhe mwktwi sangliya ang. Mwktwi se lailiya. Naidi phung ai tongkha pura 4:30 bai tongkha. Pura sal wngkong thangkha. Wow. Mar ekdom.